Яңа ғасыр телеканалы эфирында жырлы ғаре тапшыруы қабат экраннарда. Әссәләмә ғәләйкүм, жырға мұнға ғашык татар халқы. Біз Илнұр һәм Дина Закировлар сізді сәлемдәргә шатпыз. Хөрмәтле дуслар, махсус шығарышлар циклын дәвам итеп, бүгінгі тапшыруыбызды татар халқының сүйікле композиторы, бәхетле иҗат гомере кичергән моңлы тавышлы җырчы сандугачыбыз, РСФСРның ат казанган сәнгать эшлеклесе, ДАИСРның халык артисты Сара Гариф кызы Садыковага багышлыйбыз. Композитор Сара Садыкованың исеме халкыбыз күңелендә аеруча тирән мәхәббәт белән саклана. Киләре халык күңеленә уйылып калган композиторларыбыз арасында Сара Садыкова үзенчәлекле урын алып тора. Аны юкка гына моң Сара дип йөртмиләр, чөнки аның бөтен рухы, эчке дөньясы әнә шул моң белән тулып ашкан инде. Нинди моң бит әле? Сара ханым Садыкованың мин белгәне генә архивында 200-дән артык җырлар бар. Сара ханым татар халкының борынгы иске моңнарын яхшы белә. Һәм бүгенге ритмны яшьләр ритмында бик яхшы тоя. Сара ханым чыннан да хәзер яшәгән композиторлар арасында бик нык популярлык казанган йырчыларның берсе. Минем Сара ханымнан үземнең дә сораганым бар. Шушының сырларын. Ул үзе дә миңа шушылай дип аңлата. Билгеле, Сара Садыкова бер татар музыкасы белән генә чикләнгән кеше түгел. Ул Мәскәүдә консерватория бетерә. Консерватория каршында татар опера студиясендә укый. Аннан кайтып, сезнең опера театрында җырлый. Аның бөтен тормыш юлы җыр белән бәйләнгән, моң белән бәйләнгән. Дуслар, безнең өчен бүгенге чыгарылыш аеруча кадерле. Чөнки тапшыруыбызның махсус кунагы безнең өчен бик кадерле шәхес. Сара апаның бердәнбер кызы, Татарстанның ат казанган артисты, балерина Әлфия ханым Айдарская. Әлфия ханым, әлеге чәшкә бәйләмнәре сезгә. Рәхим итеп алыгыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Сез безнең өчен бик кадерле шәхес. Инде безнең студиябызга нур өстенә нур булып, Әлфия Айдарская үзе килде. Әйдәгез әле алкышлап алыйк әле тагын бер кат. Рәхмәт, Әлфия апа. Инде менә бу кара карлыгач микән, сары сандугач микән дигән җырны да юкка куймадык. Шуннан да Әлфия апа Сара ханымның кадерле кызы һәм ул гомер буе Сара апаның иҗатын балкытып, аны пропагандалап, Сара
Сарапаға бағышланған концертлар ұйыштырып, китаплар шығарып, бүтін тұрмышын шуңа бағышлаған Әлфия апамыз. Әлфия апа, бұл қызметіңіз үшін бек зор рахмет сізге. Зор мирас қалдырасыз біздің буынға. Бек зор рахмет сізге. Студиямыз қонақтарына да ықтибар беріп алайықшы, достар. Біздің білен бүгін Сара ханымның ижатына битараф болмаған яқты шәхісләр. Сөз Әлфия апаның достына, мұғалім Гүлзада ханым Нұрғалиеваға берілі. Бик зор рахмет. Сара апаның ижатына шошылай ықтибарыңыз үшін, ихтирамыңыз үшін. Әлфия апаға айрықша рахмет, оның мирасын барлаушы. Міне, өзінің сәлеметлігін қызғанмеше китаплар бастыра. Әтесі Ғазиз Айдарски һәм Сара апа торында. Әлфия апаға келешекте саулық сәлеметлік тілек. Аңа тағында шулай ижады оңышлар. Әсізге тапшыруыңыз дәуамлы болсын. Рәхмәт сізге. Рәхмәт. Үсен имен болығыз. Рәхмәт сізге. Сәлемет болығыз. Бүгінгі қонақларыбыз білен де танышып кетек, достар. Түп ойыншыларыбыз Сара апа жырларына ғашық. Оларыны пропагандалау үстінде зур іш алып барған, зур сәхнелерде хизмет қойшы мөхтәрәм затлар. Әйдегіз, сәлемлі гәлөзләрен! Бірінші ойыншы Татарстанның халық артисті Рүстем Асаев. Екінші ойыншыбыз Гүлнара Байназарова. Әм үшінші ойыншы біз Татарстанның от қазанған артисті Рүстем Ғилфанов. Құрметлі ойыншылар, құрметлі тамашашылар, музыкантлары біз біленді таныштырып өтесіміз келе. Бізге ердемге бүгін халқыбыз тарафынан яратылып үлгірген өз үшлерінің шын профессионалары келді. Баянда Татарстанның от қазанған артисті сүйкімлі музыкант Айнур Мұратов. Шылайық баянда... Татарстаныбызның от қазанған артисті Булат Шарипов. Тапшыруыбызның алыштырғысыз гитарыстасы Марсель Шамсуддинов. Сүйкімлі барабаншыбыз бәрмә ойын құралларында мұңлы етіп ойнаушы ұста музыкантыбыз Тимур Хайрыддинов. Бек көп конкурслар лауреаты. Ақылы, шибәр, сүйкімлі, өзішінің шын профессионалы Айгүл Зайнуллина. Ойыншылар, сіз әзір мі? Әзір. Тамашашылар, сіз әзір мі? Музыкантларымыз ойнарға ашқынып тұралар. Әқазір әйдегіз достылар біргәләп, рәхәтләніп, жырлы ғалі. Жырлы ғалі. Ойынның шартлары біленді танышып кетейік. Телевизион музыкал ойын үш түрлі бәйгеден тұра. Берімге дүрі жауап беруген ойыншы 10 бал ала. Демек, ойынның хәр үлішінде біз 30 бал ойнатабыз. Бірінші үлішіні біз тыңла әлі деп отырға бұлдық. Тапшыруының баяншылары бізге қазір Сара апаның күйлерін ойнайшақлар. Ойыншылар тыңлап, әр күйінің түгел... Түгәл исемен әйтеп бергә тиеш булалар. Түгәл исеме кирәк булачак, игътибарлы булыгыз. Һәм инде дөрес җавап бирүчегә без әлбәттә инде үзебездән 10 балл истибез. Һәм алкышлар, шулай бит дуслар. Әй инде уенчылар җавапларының әзер икәнлеген музыка уен кораллары ярдәмендә белдерергә тиеш булалар. Уйнап карагыз инде, яңгырый микән музыка уен коралларыгыз. Уенчыларыбыз әзер, тамашачылар инде зарыгып китәләр. Әйдәгез, егетләр. Киттек! Рүстем! Бұл Сара Садыковының Хасен Туфан сөздерін жазған жыры Қозанның қадірлі кешілері. Нәқті шулай! Жырлыйбыз құмет ұдыслар. Сізді тамашашылар бізге құшылығыз.
Әлбәтті. Әлбәтті әлігі жүр Хасан Туфан сөздеріне сарапа ижат еткен қазан кишілер еді. Әмінді Рүстемге біз 10 балл істейбіз. Ә бүгінгі қазанның қадірі кіші мәңгіге көңілде қолашақ, хиш шексіз. Жігітлер, алға таба кеттік, әйдегіз. Иқтибар баяншыларға. Тағын бір. Тағын Рүстем. Рүстем ауы асайып. Әнке бізнесінде. Есімі. Есімі керек жүріні. Әнке жүріңді, Роберт. Роберт мұғалымыш сөзеріні. Дүріз, дүріз, дүріз. Нәқса дүріз. Бұ жүріні білмеу мүмкін төгілді. Әнке бізнесінде науы. Бәргәләп керлік құстар, әйдегіз. Әфәрін, әфәрін дейесігіне кілі. Әмінде Рүстем абайға да біз 10 балл істейбіз. Егітлер, сіз әзір ме? Алға таба кеттік. Рүстем Асаев? Бірінші мәхәббәт, әлбәтті. Әлбәтті, дұрыс. Әхмәт Рәшитов сіздеріне Сарапа Садықова ижат еткен бірінші саф мәхәббәт жүрі. Біргәләп жүрлік, дұстар. Қадырда ұлыма жайлы кейді, Қадырда ұлыма
Әфәрин, әфәрин генә диясе килә бу урында. Шулай итеп без Рөстәм абый Ясаевка да бал өстәдек бит инде, шулай бит. Алкышлап үтәбез! Беренче өлешебез тамам. Хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналы һәр уенчыга үз яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына бүләк итү мөмкинлеге бирә. Әлеге мөмкинлек хәзер Рөстәм Асаевка төшә. Мин чыннан да бу тапшыруда искитмәле Сарапабызның җырлары на багышланган, иҗатына багышланган концертта дип әйтик, бу җыр бәйрәме дип әйтик. Шулай Әлфия апабызны күрергә бик шатмын. Шакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Кайсы гына чит илләрме ул, үзебезнең Россия төбәкләрендә булырга бик күп йөрергә туры килде. Һәм кайда гына булса да, Сарапаның җырлары һәр вакыт яңгырый. Үзебезнең милләттәшләребез яратып башкаралар. Менә шунысы белән дә ул Сарапа. Шулай бит? Сарапа Садыкова. Аның җырлары мәңгелек. Иделеде аның диңгез кебек, Кояшы да аның нурлырак, Гашыкларда анда бәхетлерек, Күңелләрде анда җырлырак. Сине бит яшьләр каласы, Сине безнең күз карасы, Яше Казан, яше, Сине бит әле, Оныкларга, гасырларга, Каласы, гасырларга, каласы. Киң урамнар буйлап атлыйбыз без, Биек йортлар безнең каршыда. Төрле яктан безгә кунак килә, Туганнар һәм дуслар барысы да. Сине сәйдәшләр каласы, Сине тукайлар каласы, Яше Казан, яше, Сине бит әле, Оныкларга, гасырларга, Каласы, гасырларга, каласы. Кояшлары белән көндә безне каршы ала Казан иртәсе. Безгә дуслар шушы яш калада бергә бергә гомер итәсе. Сине саралар каласы, Сине Робертлар каласы, Яше Казан, яше, Сине бит әле, Оныкларга, гасырларга, Каласы, гасырларга, каласы. Яше Казан, Сине яше, Афәрин! Тагын бер махсус кунагыбыз белән таныштырып үтик әле.
Бізді қонақта Муса Жәлел есіміндегі дәулет премиясы лауреаты. Композитор Карим Тинчурин есіміндегі татар дәулет драма һәм комедия театрының оркестр дирижері, достыбыз көрінлікті музыкант Ильяс Камалов. Ильяс. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, құрметті тамашашылар. Шынында Сара Апасадыкованың ижаты менің үшін бик әһәмиятлі һәм тұрмышымда бик зор рөл ойнады. Сара апамның нары һәм әлбетте Әлфия апайдарыскаға мен бик рәхмәтлімін. Чөнки Қазан белән беренче танышуымда минем Сара Садыкова музыкасыннан башланды. Һәм минем ғүмеремдәге беренче музыка конкурсы да Сара Садыкова исемендәге конкурс булды. Һәм бүген дә башкарып китәсебез килә Гүл Зәйнуллина белән. Әй язмыш, язмыш. Кеш башкару. Әле күп кенә тамашачы әле уен коралның яңгырашын ишеткәне дә юктыр. Ильяс, бик зур рәхмәт. Күңелеңнең бар моңны Сара апа көенә салып, безне сөендергәнең өчен. Бик зур рәхмәт. Шулай итеп, безнең уенның беренче өлеше тамам. Сезнең кайнар алкышларыгыз астында без икенче өлешкә дә күчәбез. Икенче өлешне без уйла әле дип йөртәбез. Экранга айрым бер җирдән сүз тезмәсе чыга. Уенчылар уйлап, шушы сүз тезмәнең нинди җирдән икәнлеген белеп алып, инде уен кораллары ярдәмендә җавапны да кайтарырга тиеш булачаклар. Беренче булып җырның исемен дөрес әйтүчегә без инде әлбәттә 10 балл өстибез. Уенчылар, уенның тәртибе аңлашылды? Бирем аңлашылды? Әй. Музыкантларыбыз сез әзер булып торыгыз. Игътибар экранга. Нинди жер ойлай қалы? Неге? Нинди жер икән бу? Асыл кышым. Айт. Мен мұның сөзлерін білем, күйін де білем, есімін білмес кәрі мүмкін. Әйтіп қара, әйтіп қара білге, шейді. Да ди да ди да, неге асыл кышым? Ра ра ла ри да ди да, ди да да. Неге сұңлап келдің? Нәқ шулай. Дұрыс, дұрыс. Әмінде 10 балл істейміз. Әмжірлейміз, Бергәләп җырлыйбыз. Oh,
біздің музыкантларымызға. Татарларының, Татарстанның асыл егітлеріне. Бек зүр әхмет. Алға таба давам етеміз. Нинди сұрау әзірләгенлер мекен сізге? Нинди жырдан екен бұл сөз тізмелері? Сулар аға. Сулар аға. Әйтіп бар екен бір апар. Әйді? Бәлкі жидеген шешмеді? Нәк, жидеген шешме. Нешегінде бүгін концерт жидеген шешмесі бұл? Әлігі жауап үшін сізге 10 бал. Сізге 10 бал? Сізге 10 бал. Біз. Езде 10 бал деп ешетем. Езде 10 бал деп ешетем. Мұнды темп білен жиерсің дәрісті ол? Жиерсің. Әбіз тұқталып тұрмейбіз, дәуам етебіз. Ашығалы сөздер. Ашқына көңіл текмәге төгіл. Білебіз мекен жауабыз? Аха, рәстәмнің. Әйт, дұз қайым, әйт. Әйттің бітінді. Дұрыс, әйт, дұз қайым, әйт. Рәғиде Янбулатымыз сөздеріне сара пасады көй жәп еткен. Әйт, дұз қайым, әйт. Біргәләп жерлік дұслар.
Әфәрин, дуслар, әфәрин. Дуслар, ойыншыларының балларына иқтибар етіңіз әлі. Нинди матурсан шулай бит. 30-0-30. Шунде бит. Дуслар, біз қонақларыбыз білен таныштыруымыздың дауам ете. Біз бүгін бізге қонаққа Әлфия апа ұйыштырған қар концертінің алыштырғысыз алып барушысы. Шын көңілі біле татар мәдениетін яратушы үмітлі еш жігіті біз Данис Хисматуллин. Данис Рахимет. Біз Сарапаны композитор боларақ біле біз, әмелекін оның өзі ижат еткен шығырлері де бар. Данис, сөз сіңа. Әй, рахатлі бұ қазанда, өз шәхәрің, өз жерің. Қоя барсаң, бар да таныш, сен білесің әр жерін. Ол ұрамда барған шақта, келіп ұшырый танышың. Рәхәтленіп сөйләше біз, шатқа ішітіле тауышың. Театрда, трамвайларда, ұрамнарда ергенде, туған халқым сәлем беріп, хүрмәт ете көргенде. Рәхәт бұл ашырасалар танышларың, дусларың, тыныш елде шулай гірләп, еші гәлі, дусларым. Рахмет, Данис. Әфәрин, Данис, бек матур оқыды. Гүлнара, сөз сіңа. Сара апа Садықова. Сара апа Садықова жырларын кішкенеден ұқтыңлап өсті. Мен оның жырларын бікте яратам, хам ол менің репертуарымда да бар. Оларының бірсі Махмуд Хусейнов шығырына язылған вальс турында вальс жыры. Ол 1978 елда язылған, хам ең біріншілерден болып, оны Зиля Сунғатулина башқарған. Шуны менде башқарып кетесім келе. Рахимет, сахнасын неке. Рәхмәт, Гүлнара, бек зор рәхмәт. Алда да оңғышылар тілеп қалабысыңа. Біздің тапшыру біздің тағын бір мақсус қонағы. Талантлы еш жүрші Рүстем Егоров. Рүстем бек көп конкурслар лауреті. Хамшулай ұқсара апа ижаты біле қызықсын үшін үмітлі күрт аушылы тенір. Рүстем, сөз сіңа. Thank you.
шағы көкрәк кәйімдә, шол инде хәзер жыр болып шыға, әйтергенген әйтмәскән микән, сине яратам, сине яратам, әйтергенген әйтмәскән микән, сине яратам, сине яратам. Бик зур рәхмәт сиңа. Уйынға нәтиже ясағанша, үшінші ойыншыбызның шығышын тамаша қыласыбыз бар. Рүстәм Ғилфанов! Рүстәм! Мен бүгін Сара Садыкованың бик матур жырын башқарып өтесім келе. Бұл жырны заманында бик матур өтіп Зиннур Нұрмұхаметов жырлы еді. Ол Рафиқ Юнысовның сөзлеріне язылған оларың тандемындағы ең матур жыр деп өлемін аны. Туйда деген жыр. Сізге бағышлап жырлайым әліге жырыны қазір. Рахим етірістен. Бірінші той күптен ұнтылды, күміш тұйға. Ярсып тибеп куйды, туй боласы йортқа жетерек. Туйда, туйда, туйда жырлап еш туймайсың, эх, кияу болып ерген шақна ойлайсың. Бас, бас, бас бояққа бас, бас қыз ұшақта, тол болып түгілсіні тақта, туйда би тұқмақта. Сеңіле ұрра мейленіп, түштік міне икеу шонадан. Қар бұраннар, қыңғыраулар білен, ешлі қайты кебек яңадан. Тойда, тойда, тойда жырла, бас, бас бояққа бас, бас қыз ұшақта, тол болып бігілсіні тақта, тойда би тұқмақта. Йылар ұзырғаш ешеу шатлығы, күшіне бұлай екен бігіректе, тойда бийіп ден сілкетерлік, дәрт сақлана икен йүректе. Тойда, тойда, тойда жырлап еш тоймайсың, кияу болып ерген шақна ойлайсың. Бас, бас, бас бояққа бас, бас қыз ұшақта, тол болып бігілсіні тақта, тойда би тұқмақта. Тойда, тойда, тойда жырлап еш тоймайсың, эх, кияу болып ерген шақна ойлайсың. Бас, бас, бас бояққа бас, бас қыз ұшақта, тол болып бігілсіні тақта, тойда би тұқмақта. Бас, бас, бас бояққа бас, бас қыз ұшақта, тол болып бігілсіні тақта, тойда би тұқмақта.
Рустам Гайфалов. Лайтып хөрмәтле тамашачылар, уенга нәтиҗә ясарга да вакыт килеп җиткәндер. Кем җиңде дип уйлыйсыз? Әлбәттә инде безнең яраткан һәм хөрмәт иткән җигитләр кем? Гүлнара. Гүлнара. Алкышлыйбыз. Һәм мин инде үз чиратымда Гүлнараны котлап, аңа төсөшкә бәйләмен тапшырып китәм. Рәхмәт алабыз Гүлнара. Бик зур рәхмәт сезгә. Милли үзенчәлекләребезне, җырмыгларыбызны яшәтү безнең уртак бурычыбыз. Иҗади уңышлар сезгә, тагын очрашулар насыйп булсын. Сезгә хөрмәтле тамашачылар, безнең иҗат төркеме исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы безнең тапшырудагы кебек күтәренке кәеф теләп кала. Җырлап яшик, сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр, сау